Komodo ajderhası ya da varanı. Komodo ajderhası dünya yüzünde yaşağan eñ acayip ayvanlardan biri sayıla. Kesertkilerniñ eñ irisi olıp, çekisi 70 kilogrammğa yete bile. Komodo varanları İndoneziyanıñ bir qaç adasında yaşay. Olar deñiz suvlarında yahşı yaldaylar. Yaş ayvanlar terekke minmege ustalar ve pıtaqlar üstünde çoq vaqıt keçireler. Ajderhalar böcek, pavra, balıq, deñiz qaplıbaqalarını aşaylar. Büyükleri ekseriyetnen leş aşap keçine. Komodo ajderhası Avstraliyada 50 biñ yıl evel ğayıp oldı. İnsan da bu yerlerde aynı zamanda peyda olğan edi. Ayvan diger adalarda da körünmey ve al-azırda yoq olmaq telükesi altındadır.